Saluton! Mi estas tiu, kiu nomiĝas la lampa. Mi estas klarigonta al vi punktetojn de la gramatiko de Solresolo. Por traduki la esperantan vorton pli, ni diru mi sol. La solresola vorto mi re signifas ke kaj ol. Do, por traduki pli ol, ni diru mi sol, mi re. Por traduki la plej, ni diru la, mi sol. La vorto mi sol estas uzata por fari gerundivon. Ekzemple, ni povas diri mi sol, mi re. Por traduki la vorton tuŝante. Ankaŭ la vorto mi sol povas montri la aspekton de io aŭ iu. Ekzemple, mi sol signifas kiel amiko. La adjektivojn ni metu post la substantivojn, krom la numeralojn. Ekzemple, mi sol mi sol signifas afablan amikon. Mi sol signifas duan amikon. Mi sol signifas du amikojn. La sintakso estas laŭ la ordo subjekto, verbo, komplemento. Ekzemple, por esprimi mi lernas solresolon, ni diru